running in the sand, living on the land. Cada persona és única i especial. Per això, trobar el regal perfecte és tan complicat. Així, a Natura i Bellesa, et proposem que regales benestar. We polished all the chrome on a rusty little home. We slept all night in parking lots. We tied our hearts in double knots so tight. En Natura i Bellesa, pensem en tu.